power fry. Ni chicken tawa fry. Burani nama pani puri mentida. Chicken ku power fry ku aikum. Top munchi paduru. Masala padu kaita. Unta manjal tapuri paduka. Unta chili powder paduka. Unta jeera powder paduka. Unta pepper paduka. Unta ginger garlic paduka. Unta salt paduka. Paduka nama lemon. Okay. Okay, chicken ni off aviyamma. Itu bisa mampu kok. Pura masal bisa mencar. Mana dika fry mampu kok. Nama tu chicken fry mampu kan ni? Mampu kok. Chicken fry. 1, 2, 3. Chicken fry. Chicken fry atau tawa fry. Ay tayo ka na naman. Ay tayo naman. Awan siyang kipa mo yun. May kat dano po na. ഉപയോഗിച്ചേ കുക്കര് വന്നേ ഇതാ കുക്കര് അനുപ്പുനീര് कॉमेडी कॉमेडी पिज्जा ये पनीर कॉमेडी पिज्जा फिर जोर आते कॉमेडी ओके कोप प्रमाण वल्ले आते यानी अप्ಪ कोप बनते हाँ ये बैड मंत नहीं कोप आर्पुनो फ्रेंड आकने ओके वो सॉन्ग अब ये ना चिकन तवा फ्राई रेडी दूर आले मुट्टीन दूर आले मुट्टी चिकन तवा फ्राई रेडी ओके बाय चिकन को तवा फ्राई को आइकम पाप मुंची पाडुरु मसाला पाड़ गया उंटा मित्तु बत्तिले तोजुजी उंटा पेपर पाडुका पाडुकना
ಪನ್ನೆ 1 ಅವರ್ ದಿದ್ ಬೊಕ್ಕ ಫ್ರೈ ಮಾಡ್ತೀನಿ ವನ್ನವಡಿ ಫ್ರೈ ಉದ್ಲ ಪತ್ತನೆ ಹಾಂಚಿ ಪತ್ತನೆ ವನ್ನವಡಿ ಫ್ರೈ ಮಂಪುಕ ಮತ್ತೆ ಚಿಕನ್ ಫ್ರೈ ಮಂಪುಕ ಸರಿ ಹಿಡಿತದ ಬನ್ನಿ ಇತ್ತೆ ನಮ್ಮ ಚಿಕನ್ ಫ್ರೈ ಮಂಪುಕ ನಾರ್ಮಲ್ ತೆಲ್ತ ಬನ್ನಿ ಇತ್ತೆ ನಮ್ಮ ಚಿಕನ್ ಫ್ರೈ ಮಂಪುಕ ನಾರ್ಮಲ್ ಇತ್ತೆ ನಮ್ಮ ಚಿಕನ್ ಫ್ರೈ ಮಂಪುಕನ ಚಿಕನ್ ತವಾ ಫ್ರೈ ಚಿಕನ್ ಫ್ರೈ ಅತ್ತು ಚಿಕನ್ ತವಾ ಫ್ರೈ ಚಿಕನ್ ತವಾ ಫ್ರೈ ಚಿಕನ್ ಫ್ರೈ ಅತ್ತು ಚಿಕನ್ ಫ್ರೈ ಅಟ್ಟು ತವಾ ಫ್ರೈ ಓಕೆ ಬಾಯ್